Baba Ahmed Bola Tinubu, and Senate President wey be Akpabio don give order. My people, water don pass garri. Anybody wey get pikin right now for street, tie am back. We no know where we dey go again. First of all, before we pass our second reading, set up an ad hoc committee in the event of any gray area. So if there is any governor, if there is any governor or any stakeholder in Nigeria, where no matter whether the person is a religious leader or a businessman that has problem with the bill, you know where to go to. Public hearing. The Senate will not be bullied. We are doing our work in the interest of Nigeria. And by the time we come out with our final position, it will reflect the yearnings and aspirations of Nigerians. And not only that, any reform that we can make, painful as the reform may be, so long as this Senate is convinced that it is in the interest of Nigerians, we will go ahead with it with a view to bringing our economy on a forward march in support of the administration. But we will not also shy away from deleting or abrogating or stopping whatever we feel is not in the public interest. But for the tax reform bills, we believe that there are too many provisions there that would definitely help Nigerians. You can't imagine what it means for businesses that earn less than 50 million not to pay tax. You can't imagine what it means for multiplicity of taxes to be abrogated. You can't imagine what it means for people who earn less than the minimum wage or even minimum wage not to pay tax. So the exemptions are such that up to 100 million Nigerians will benefit from these tax reform bills. So let's not listen to social media. Let's not listen to Arise Television. And I hope they are well guided with the explanation of the Senate leader. Yes. Baba Ahmed Bola Tinubu and Senate President Akpabio don give order make we no dey listen to Arise TV or television or news again, allegedly. Na who do us? Oh, Baba! The only channel wey dey give us joy, wey dey allow us dey know wetin dey go on for inside this our obodo oyibo country. Now una wan just put bad luck. Ah, APC government, I throway salute for una. How una take dey? Listen, listen. If una know say that home or that office, wetin dem dey talk na lie full am, why una come dey bother about wetin dey happen for Arise News? Because na good market dey sell itself. Who no work no suppose write signboard. Anywhere you dey, dem go look for you. Senate President Akpabio, allegedly, including Baba Ahmed Bola Tinubu, una no go say una no know wetin dey go on for dis country. Wetin una citizen dey pass through, na only dis Arise News we for still dey get hope say, ah, something dey happen for dis country. You sit down for your office gidigba, eh? You sit down for your office, why wetin dem dey talk dey pain you? If really say no be truth dem dey talk for that channel, why e dey pain you? There is evidence everywhere. We dey see na. If really this government system dey work well, we go complain? Country wey person go dey waka dey go, only him go just fall because of hungry. Ah, na who do us? Who do us? That day, una first send people make dem go protest for that office, e no reach una. Now, now, una wan just close the office. Una children no dey this country. Una children dey country wey dey function, wey dey work. We wey still dey the country dey manage the system with una. Una wan just hold our mouth. Ah, this one. Person wey no dey talk, e go talk for this one. Eriwaje, APC government. Una character, e dey worse. E dey worse. E dey worse. Make una change una way so that people go still talk about una character good. If we see wetin good, we go talk am. See wetin no good, we go still talk am. Moreover, una be this country, una be our workers. It's like na we employ una for that office. Na so e be before. But na rije na nya o, èmi ya fi were. This regime now, things don change. Na who we elect come dey control us by force. Na who does that? Akpabio. Who does that? Before you do it like bull. Eh? Your face swell up big, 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 like pig wey never dry water. You see country wey we dey. Una wan just shut everybody mouth. I wish una go fit cancel internet. Una for don do am. Una for don do am. But God pass una. God pass una. Make una do the right thing and let the poor breathe. Don't suffocate anybody in this country. Do your work right. And credit to Arise TV, our news, for their good work.